Kemudian syair dagang jual beli pula. Ini bagaimana ya para pedagang dari Nusantara datang ke sini, ya, kemudian mereka tidak sukar menyesuaikan kerana undang-undang di sini sangat menyelebelahi pedagang-pedagang yang sudah bekerja dengan pedagang Eropah. Saya tak mau bacakan sini, sekadar cuba kita bacakan sedikit di sini ya. Bagaimana dia mengkritik para pedagang contoh yang sudah memerintah. Kan Singapura diperintah oleh company British EIC, East India Company. Dengarlah tuan-tuan, hamba berperi, jadi sangat hairan ajaibkan diri. Sekarang saudara memerintah negeri, tandanya dunia sudahlah akhir. You know, don't you think the corporates now rule us? Ini disebut oleh ini Tuan Semi 1830-an. Nampak tak? Kemudian terbaliklah sudah hujan ke langit, adat perintah sekalian tersepit. Inilah dikarang dijadikan pengingat, baiklah jaga-jaga amat sangat. Habis pun, Pak lebay-lebay pun dia kritik. Imam pun kabarnya mengambil upah, pada yang bercerai kahwin dan nikah, hukum yang senang menjadi payah, jalan yang benar pun boleh disalah. Apabila sudah mendapat suap tu inilah korupsi kan. Sebarang soal boleh dijawab. Quran dan fiqh duduk di adab, begitu begini mencarikan sebab. Aduh, ini luar biasa, orang ni intelijen, dia dapat tahu. Ya, Quran dan fiqh ya, fiqh tu kita tahu ya, fiqh ya. Nah, ini pula adalah syair Tengku Prabu. Tak tahu gerangannya siapa, ada besar kemungkinan ditulis oleh Tuan Simi ini juga, mengisahkan keaiban yang berlaku kepada Sultan, keluarga Sultan di Istana Kampung Gelam, iaitu skandal yang dikatakan yang berkenaan hubungan sulit antara Tengku Prabu, iaitu antara isteri Sultan Husin Shah, ya, dengan pegawai sulitnya, setiausaha sulitnya, namanya Tambi Abdul Qadir. Tambi Abdul Qadir ini ya juga pernah dicatat dalam sejarah, dalam Hikayat Abdullah. Abdullah juga telah mengkritik Tambi Abdul Qadir. Rupanya Tuan Simi, penulis ini pun mengkritik ini. Jangan-jangan ini Tuan Simi lah. Kita tak tahu sebab tak dibubuh nama. Ya, jadi kalau kita baca, kita tahu tentang apa yang terjadi sebenarnya di Malay Heritage Center dululah. Ya, itulah kawasan istana tu, itulah tempat bersemayamnya Sultan. Ya, sebelum Sultan nanti berpindah ke Kesang Melaka. Ya, Sultan Husin. Kisahnya Sultan, raja yang nyata, sesi ramai minister, itu dah jadi takapan orang. Seduduk dengan peranakan keliling, ditertawakan orang rata keliling. Dan seterusnya dan seterusnya. Kalau nak baca ini memerlukan, saya rasa, satu seminar sendiri, ya. Dan apa yang saya rasa memang menarik adalah keberanian untuk berbicara tentang topik yang sangat sensitif. Maka tidak hairan 3 teks ini diharamkan perairan, digelapkan. Dan kita sampai lupa, dah tak ada orang ingat. Orang tak ingat Tuan Simi dan orang pun tak ingat syair-syair ini. Sehingga kalah diketemukan oleh ini. Ya. Dan syair ini, teman-teman, sebagai maklum, pada Bicentennial Singapura pada 2019, ia telah dibawa masuk ke Singapura. NLB dengan jasa baik daripada penguasa Perancis telah membenarkan syair ini dipinjamkan di Singapura, dibawa di Singapura dan dipamerkan. Ya? Saya telah diminta oleh NLB untuk memberikan pengenalan kepada syair ini. Cuba nanti awak kalau ke perpustakaan cari buku on paper before 1867, kurang lebih gitu. Ya? Ada banyak teks-teks Melayu yang sezaman dengan ini juga telah dipamerkan. Ini syair Kampung Gelam yang saya sebut tadi. Ini Munshi Abdullah 1847. Kalau tadi syair itu 1830-an. Ya, ini lambat sedikit, 47. Ya, syair Kampung Gelam terbakar. Nah, ini berlaku ni di kawasan mana? Di kawasan itu kan? Di kawasan apa? Tempat Malay Heritage Center jugalah kawasan ni. Ya. Habis kawasan tu banyak yang terbakar. Ya. Jadi kita lihat di sini adalah beberapa catatan-catatan oleh dan
Munshi ini adalah seorang pemerhati yang tajam. Ya. Pastilah waktu menulis dia pun bukan sempurna, ada karikaturnya, ya, dan ada juga bias prejudisnya. Dan sini dia menggambarkan sebagai contoh, ya, asap gulita seperti malam orang bertiap mengatakan api di kampung gelam, sungguhnya pun berlari Cina dan Islam, rionya seperti bahu yang tenggelam. Sangat mati ratio Singapura. Semua ada. Bugis ada, Bengali ada, Bawean pun ada. Semua adalah, Bali semua ada. Ya. Kedai Cina sebelah laut yang berderet, ada yang menangis, ada yang menjerit. Orang-orang Cina berteriak seperti Afrit. Ada barang dipukul, ada yang diseret. Dipikul, ada yang diseret. Orang-orang Bugis memakai senjata, berlari-lari hendak seperti nak melanggar kota. Habislah berlari sekalian mata-mata. Riuhnya tiadalah dapat dikata. Ni Bugis ni banyak senjata. Seolah-olah macam nak attack Singapura pula. Yang polis pula lari. Polis lari, dibayangkan. Riuhnya tiada dapat dikata. Nah, ini yang lain sedikit. Gubernur Eropah kan pakai payung hijau, berlari ke sana sambil meninjau, berpeluh tiada pendudukan kotor, pakainya arang habis belum. Kerana pencuri banyak sekali, barang yang dapat dibawanya lari. Orang Cina, Melayu, keling dan menggali. Sekaliannya syaitan itu jahat sekali. Semua jahatlah. Yang mengambil kesempatan kan, curi barang orang kan, waktu tengah terbakar. Ni dia pula dikenakan satu. Baoyan saja, BNW ni jawinnya ya. Ya. Ini mungkin Baoyan celaka jahat sekali, disambar barang-barang apa yang dapat. Dipukul Cina 2, 3, 4. Ada yang lari, ada yang melompat. Ya. Panjang syair ini kalau nak dibaca. Ini syair Lebay Guntur pula. Ini pada 18 mungkin 50-an 60-an. Ya, sedikit selepas Munshi Abdullah oleh Raja Ali Haji. Syair ini syair-syair berkenaan dengan bagaimana suami isteri menjalankan kewajipan bernikah, jangan salah menceraikan isteri, kalau tidak nanti ada dipanggil kahwin buta Cina, ya. Semua dijelaskanlah. Tapi cerita-cerita ini kadang-kadang tak boleh dibaca sembarang-sembarang sebab banyak juga penjelasan adingan yang sangat terbiak mata kita kalau baca. Ya. Ini saya kasih ni sikit saja. Ini belum adingan-adingan lain. Ya. Kalau nak baca, saya tak berani nak ngajar dalam kelas ni. Ya. Sebab takut nanti disalah takrif. Ya. Sebab ada banyak yang sangat eksplisit. Ya. Ya. Adingan-adingan yang luar biasa memanas. Itu. Namanya Tuan Encik Jurita, ni perempuan lah. Ya. Lidahnya petah pandai berkata, siapa terpandang jatuhlah cinta, mabuk berahi bermata-mata. Sebab Lebay ni dah tengok, Lebay Guntur ni dah tengok kan Cik Jurita ni. Kalau encik tu dulu Melayu, laki dan perempuan. Ya, kita baca Cik Puan kan, Cik Puan tu, Cik Puan. Adapun Haji muda terbilang sudah melihat baras sering bilang, Jurita nan elok bukan kepalang, Haji mendengar lemahlah tulang. Amboi, gatal orang tu Haji ni. Teringatlah ayah akan Jurita, parasnya elok mengetna danta, putih bersih laksana peta, cantik manis petah berkata. Seterusnya. Ini sekadar saya nak tunjukkan. Anda boleh dapati dari Profesor Abu Hassan Syam telah menyusun semua syair-syair daripada Raja Ali Haji. Syair didaktik, ini adalah syair-syair yang menyeru supaya pengajaran dan kebaikan. Contohnya, demikian lagi ayuhai ikhwan, jikalau masuk perhimpunan perempuan, janganlah merejah tiada ketahuan, hendaklah baikkan tingkah kebekuan. Tingkah kelakuan saya rasa, bukan kebekuan. Jika tiada perangai begitu, nyatalah hati dikacau hantu, patutlah dilontar kepala, dilulu, orang pun banyak bencilah tentu. Ini bagaimana kita berlaku, lelaki bergaul dengan perempuan. Mesti tahu batas-batas. Ya? Pada zaman itu, hubungan lelaki dan perempuan sering ditetapkan batasan. Kemudian, ini sangat menarik. Ada sebuah syair ditulis dalam syair dalam Maka Akbar Jawi Peranakan yang diterbit di Singapura tahun 1888. Ini berkenaan dengan kemajuan tentang pembaharuan. Ini rasuk khabar ni. Jadi syair digunakan sebagai apa?
suara untuk menyeru pembaruan. Sekalian bangsa kulit putih membuat pekerjaan tiadalah letih. Dari siangnya malam beralih, sebarang pekerjaan tiada dipilih. Lihatlah tauladan contoh beberapa dagang dari sebelah Eropah, bersegala bendera, peti dan pipa, datang berisi pulangnya hampa. Maksudnya apa? Datang berisi pulangnya hampa. Maknanya dia bawa barang dia. Dia jual ke sini kan. Tapi bila balik, pulangnya hampa apa? Balik tak ada. Dia tak ada beli daripada kita apa-apa. Dia yang beruntung kan. Dia jual barang pada kita tapi dia tak bawa beli daripada kita. Nampak? Bukan seperti orang kulit hitam, leka lalai siang dan malam, berbual kosong sirih di ulam, cahaya yang terang hendak dipadam. Ini biasalah kita ketemukan ini. Kadang-kadang banyak hanya menyalahkan pribumi. Ya? Walau tidak mengkritik kolonial itu. Sebab kesedaran anti kolonial belum ada. Ya, belum terlafaz, belum. Kemudian ini saya mau bawa sedikit syair, walaupun kita sudah jauh keluar daripada zaman Tuan Simi, sekarang mengatakan bahawa syair itu tak berhenti pada Tuan Simi. Ya. Syair itu terus berkembang sampai hari ini. Dan ini adalah contoh daripada 1905. Syair Tiong Hua Hui Kwan dari Batavia ditulis oleh Baba Chia Kisiang. Orang-orang Cina peranakan sudah mempunyai kesedaran seperti ini. 1888 kan Jawi Peranakan. Orang-orang Jawi Peranakan, Jawi Pekan. Sudah ada kesedaran untuk maju. Begitu juga dengan Cina Peranakan. Sebab mereka duduk di bandar. Ya, mereka terdedah dengan soal-soal pembangunan. Jadi mereka menyeru supaya orang-orang Cina Peranakan bangun bersama memajukan komuniti mereka. Ya, sebab kita lihat Tionghoa Hui Kwan amat berguna. Barang tahyul dibikin punah. Hendak memajukan adalah bangsa Cina supaya bisa jadi sempurna. Mereka pun nak keluarkan ni karut-marut ni dalam masyarakat mereka. Ya. Bangsa Hui Kwan, bagus Hui Kwan punya pikiran, ambil Konghucu. Konghucu tu Confucius. Ya. Ambil Konghucu punya aturan, kalau semua dapat pelajaran bangsa Tiora tiada kepiran. Tak kepil. Pelajaran Cina mesti endain, mesti endah lah. Bangsa Tionghoa harus belain. Kaya dan miskin, hayo bantuin. Jangan sampai orang hinain. Ini apa? Dialek Betawi. Nampak tak? Ya? Sampai, ya kan? Nabi Konghucu sebagai wali. Nampak? Nabi Konghucu itu, apa? Confucius lah. Dia anggap Confucius. Ya? Nabi Konghucu sebagai wali, anak muridnya tiada dia pilih. Laki perempuan sama sekali tiada dibedakan sekali-kali. Jangan kita menunggu lama, laki perempuan terpandang sama. Kaya dan miskin juga diterima. Ada yang bayar, ada percuma. Ini sekolah Tung Hue Hui Kwan ni. Jadi sekolahnya untuk lelaki dan perempuan, untuk orang kaya dan miskin. Tengok macam mana mereka menggembeling sumber untuk memajukan komunitas mereka. Ya. Saya pernah bacakan ini kepada muzium peranakan, mereka kaget ini. Wah, ada ini ya syair. Ya, orang saya cakap apa kebaya, kasut manik, ya, kuih-kuih, ya. Sebenarnya mereka ada sastra, cuma mereka sudah tidak memberatkan, ya, sebab tak ada orang yang nak mempedulikan. Jauh lagi syair-syair ini. Ya. Saya kalau nak kumpulkan syair ni, saya rasa saya perlukan $5,000. Nak beli saja tu. Ya, satu buku kecil tu dah boleh $80 dijual kalau kita pergi Jakarta. Masih ada orang jual. Yang kecil-kecil. Dalam banyak sekali ni. Kalau dari China. Nah, lepas itu kita lihat intelijensia Jawa. Pada 1900 sampai 1910-20. Ini abad ke-20 ni. Bagaimana intelijensia Jawa pertama kali menggunakan bahasa Melayu, bukan bahasa Jawa, gunakan syair, tulis dalam surat khabar menentang Belanda. Nampak tak? Ini luar biasa. Syair apa? Syair Samarasa, Samarata oleh Mas Marco Katidukromo yang terkenal dengan bukunya, novelnya iaitu Student Hijau. Student Hijau itu novel kecil, ini antara banyak syair-syair. Kami bersyair bukan keroncongan, seperti si orang pelancongan. Mondar-mandir kebingungan, iaitu pemuda semarangan. Ini syair nama Samarasa. Dan syair dan Samarata itulah nyata. Tapi bukan syair bangsanya yang menghela kami di penjara. Haraplah saudara ditendang, haraplah saudaraku ditendang, semua barang yang malang-malang, supaya kita berjalan senang
ke tempat kita yang amat terang. Ini kan revolusioner ni. Dia nak lawan kan. Kami sampai di tempat perempat, kami berjalan terlalu cepat, teman kita yang berjalan lambat, ketinggalan masih jauh amat. Dia marah kawan-kawan dia yang tak nak membantah, tak nak melawan. Kami berniat jalan terus. Tapi kami berasa haus. Adapun pengharapan tak putus, kalau perlu boleh sampai mampus. Jadi ini bahasa harian kan kita tahu. Bahasa Melayu yang bukan macam Raja Haji lagi. Ini bahasa yang sudah jalan yang ketujuh amat panas, banyak duri pun anginnya keras, tali-tali mesti kami tatas, palang-palang juga kami papas. Enak dan senang bersama-sama iaitu sama rasa, sama rata. Nah, ini kita dapat lihat revolusionernya intelijensia Jawa waktu itu. Selain beliau, Haji Misbah, Haji Fakhruddin, Cokro Aminoto, Tirto Adi Suryo, itu semua intelijensia Jawa yang sudah mula menggunakan bahasa Melayu ya, sebagai perlawanan terhadap Belanda. Ini sebelum Sumpah Pemuda 1928. Ya. Amir Anwar Rashid, ya, anak Singapura yang kita banggakan, Pak Har, Pak Amir Anwar Rashid, ya, dia pada 1931 tengok ni. Dia sudah menulis syair seperti ini. Menjadi cantik atau jelita bukanlah berhias intan permata. Hanya pengetahuan di dada kita, budi bahasa pula berserta. Kenapa? Dia cikgu kan? Jadi bahasa dia lebih cantik lah berbanding dengan Kartodikrom. Yatim bukanlah kematian bapa, melainkan jika dadanya hampa. Menuntut ilmu lalai dan alpa, kitab bacaan dibuat lupa. Ilmu pengetahuan di dada kita ibarat samsu di langit atas. Samsu tu apa? Matahari. Matahari adalah bulan. Menerangi seluruh alam semesta, lenyap semua gelap gelita. Jika serata pendeknya budi, ibarat sunting bertatah pudi. Semua orang menaruh sudi, kasih sayang kukuh bersedih. Saya nak tanya, boleh tak kita cari budak-budak sekarang tulis macam ini? Pak, ini bukan pantun, ini syair. Nampak tak? Jadi dia ada urutan kan? Ini memerlukan apa? Kemampuan berbahasa berlenggang-lengguknya luar biasa kuat. Dan teman-teman, saya rasa saya tutup ini bahawa syair kita sebenarnya melalui perjalanan panjang. Syair juga pernah ditulis oleh yang lain seperti Christmas. Ya. Malahan kalau kita lihat puisi-puisi Masuri SN juga dan Usman Awang banyak terpengaruh daripada struktur syair dan pantun. Ya. Walaupun mereka tak menulis secara spesifik syair. Ya. Baik, saya tutup ini dengan sebagai ini dari saya sendiri sebagai pengukuhan jati diri dari berkenaan budaya dan warisan, sebab ini adalah acara daripada Yayasan Warisan Melayu Singapura. Saya tutup ini dengan sebeginian. Sudah disebut merata tempat, bahasa penghias diri dan harkat. Jati diri juga dapat diingat, itulah bahasa berfungsi sejagat. Jati diri bangsa itulah hakikat, setiap manusia mahu dihormat. Budaya bahasa, agama dan adat menjadi penaklif dan martabat. Sifat bangsa dalam bahasa itulah kata pujangga lama. Dalam bahasa sambungan jiwa, bahasa hilang, bangsa pun tiada. Jati diri bukan dabik angkuhan, mengadakan kita segala sempurnaan, tapi membilang rasa kebersamaan dalam berbudaya kita berkeluargaan. Jati diri bukan benda lambangan untuk terhias di keupacaraan, tetapi disemat rasa pertanggungjawaban pada ahli, masyarakat dan watan. Itulah bahasa pertegur jatian, bangganya kita dalam kebersamaan. Warisan moyang dipeliharakan, budaya baru juga terlestarikan. Artinya apa? Kita perlu ada bahasa warisan yang baru. Ya? Ini contoh-contoh syair dari, kalau teman-teman mau baca, saya mengimpikan sebuah pusat sumber Melayu yang mengumpul semua ini. Sebenarnya tak perlu pun pusat sumber. Semua ada di perpustakaan kita. Malahan perpustakaan negara kita NLB sangat baik koleksinya, semua ada. Ya. Jadi ini syair syair Lampung Karam ya. Ini sebenarnya ditulis oleh Muhammad Saleh di Kampung Mengkulu di Singapura. 1847 tak silap saya. Ya, bayangkan ini berkenaan dengan apa? Krakatau meletup.
Ya, Krakatau meletupkan itu adalah satu malapetaka yang besar. Ya. Jadi dia mencatatkan ini. Sehingga kan ini sudah dijadikan filem kan? Siapa yang kalau ingat Lampung Karam, ini dari syair ini sebenarnya. Ini Raja Ali Haji, Tenas Effendi banyak menulis. Kita tahu Pak Tenas, syair nasib Melayu, syair ini mengkritik dan juga memberi usulan baru. Yang tadi saya sebut syair Pamungkasa, syair-syair yang dulu dan kini banyak syair-syair ini. Syair Perang Siap, syair Kerajaan Sintang. Kerajaan ni dah tak ada lagi dah. Syair ni ada. Syair kerajaan ni kecil sekali ya di tengah-tengah Kalimantan. Ya, ada gambar-gambar, ada semua orang tengok, ada songkok, ada kain samping, kerajaan Melayu ya, di Sintang. Kita pun dah tak ingat, dah lupa. Ini masih ada lagi. Syair Rakir, syair Mahdi, syair Abu Saman, syair Pengarang Syarif. Saya ni kalau duduk baca ni kerja tak habis ni. Saya kadang-kadang akan dibawa jauh ke dunia lain baca syair-syair ni ya. Sebab dia sangat enticing ya. Ini jangan cakaplah kalau syair-syair ini ya. Tadi yang saya dah cubakan syair sindiran badan, yang ini saya belum baca, yang lain-lain ni semua sudah ya. Saya belum dapatkan ni syair sindiran badan ni apa sebenarnya ya. Kemudian syair ikan terubo, syair muko-muko, syair Perang Selong, Jong Salang ya. Pak Insinyur Kota sudah diterjemah ke dalam bahasa Inggeris. Sukar mau diterjemahkan ke dalam bahasa Inggeris syair-syair ini ya. Dan kalau kita lihat, ini adalah syair sudah masuk ke dalam era Rumi. Ini cuba lihat syair ni, buku syair cerita yang betul sudah kejadian Tanah Betawi Oi Tambasia. Ini cerita hero Cina Betawi. Dan Jedari ni cerita. Edarannya luar biasa besar. Orang-orang Cina peranakan suka baca syair Oi Tambasia. Ya. Dan syair Siti Akbari yang tadi saya sebut oleh Lim Kim Hock. Ya. Kemudian syair Kerukunan Raya Aceh juga dalam ini. Yang ini adalah syair Abdul Muluk. Ya. Saya sebelahkan dengan syair Siti Akbari. Kemudian cuba kalau nak tengok, inilah syair bagaimana disusun dulu. Ya. Dia bertulis macam gini, kemudian dia harus dibaca daripada baris ke, kalau kita sekarang 4 kan, kita baca 4 kan, dia kiri, kanan, kiri, kanan. Kemudian syair dan macam inilah syair-syair digunakan waktu zaman Indonesia moden juga telah menggunakan syair anak dan riwayat ini syair pendidikan kurang lebih. Ya. Baik, saya rasa itu saja Puan Julina. Wow. Ya, dan teman-teman, moga-moga kita bermanfaat, moga-moga budaya bersyair ini terus dan saya tahu saudara kita ya, saudara Hanafi ya, sangat baik melantunkan syair, pelantunan syair sangat baik harus dilakukan. Termasuk juga penulisan syair, bukan saja lantunan. Termasuk kalau di peringkat atas, kajian kepada syair, tentang syair juga harus. Dia serampang 3 mata kita harus usahakan. Saya rasa inilah sedikit tawaran daripada Malay Heritage Foundation, Yayasan Warisan Melayu, untuk mempromosi satu genre yang pernah memberi sumbangan besar kepada warisan Melayu. Sekian. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. You have to unshare. You have to stop share. Yeah. Okay. Wow. Nampaknya malam ni banyak juga yang menghadiri. Kita ada lebih 20 orang peserta. Okay, malam ni. Jadi sesiapa yang ingin mengenakan soalan, boleh menulis soalan di either Q&A ataupun di chat untuk supaya Dr. Azhar boleh menjawabnya. Silakan ya. Saya rasa banyak yang kita pelajari malam ni. Saya juga banyak mengetahui hal-hal baru, seperti syair itu begitu meluas maknanya dan begitu pelbagai, termasuk juga syair-syair untuk cari pasangan, dan juga saya rasa yang saya agak unik tu yang syair juga digunakan dalam dakwah Kristian. Itu satu penemuan yang baru saya rasa, kerana kita selalu fikir syair hanya selalu kita kaitkan dengan syair bangsawan, tapi sebenarnya syair itu lebih meluas.
Luas. Dan kegunaannya tidak hanya tertakluk pada golongan Melayu saja. Kita juga lihat ada syair-syair oleh orang Cina Peranakan, Jawi Peranakan, dan juga itu yang digunakan sebagai dakwah untuk agama Kristian. Jadi itu saya rasa satu maklumat barulah pada diri saya sini. Kita ada satu soalan sini, Rataza. Ya, nanti ya saya cek. Dari Anonymous, mengapakah kalangan cerdik pandai Jawa menggunakan bahasa Melayu untuk mengkritik Belanda? Oh, okey. Baik. Saya rasa begini, sebab ada dasar Belanda pada waktu itu di India Timur, di East Indies. Belanda tidak menyenangi orang menggunakan bahasa Belanda. Orang pribumi menggunakan bahasa Belanda. Ya, sebab itu adalah saya rasa keangkuhan kolonial lah. Ya, mereka tahu pengalaman British di India yang membenarkan pribumi berbahasa Inggeris, akhirnya mereka lebih pandai, ya kan? Jadi pengalaman itu Belanda sudah melihat, mereka mengatakan bahawa pegawai Belanda yang dikirim ke Hindia Timur sudah harus mengetahui bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar, dan waktu berbicara dengan bahasa orang-orang Jawa, hasil orang pribumi, mereka menggunakan bahasa Belanda. Jadi elit-elit Jawa pada awalnya seperti Kartini, ya, bupati-bupati, contoh saja Raden Saleh, ya, yang pelukis terkenal itu, semua tahu bahasa Melayu. Ya, mereka telah diajar. Elit tahu. Ya. Tapi kalau rakyat belum, sebab belum ada sekolah Melayu, ya kan? Itu adalah dan kenapa elit Jawa tak pakai bahasa mereka sendiri? Sebab bahasa Melayu itu, bahasa Jawa itu mempunyai sistem tata bahasa kromo inggil itu yang sangat hierarkis. Ya? Itu agak sukar, ya? Tidak demokratis untuk dalam rangkaian penyampaian berbanding bahasa Melayu. Bahasa Melayu ni egaliter. Ya? Artinya tak ada perpecahan. Ya? Kita golongan ini dengan golongan ini bicara menggunakan laras yang lain. Tak ada. Tak ada. Ya? Jadi itu mereka pilih. Dan perlu ingat ya teman-teman, orang Jawa, kalau orang Belanda pakai bahasa Jawa lah misalnya kepada seorang Jawa, dia akan meminta orang Jawa menggunakan bahasa Jawa tinggi bila bicara dengan. Tapi bila dia jawab kepada orang Jawa, dia guna bahasa Jawa rendah. Itu penghinaan kan? Nampak tak? Jadi orang Jawa pandai, okey, kalau begitu kau buat, baik aku pakai bahasa ini, ya kan? Bahasa Melayu dan bahasa Melayu, Belanda memang buka sekolah Melayu, ada 1-2 lah, tak banyak, ada sekolah Melayu. Sekolah-sekolah Belanda pun ada mengajar bahasa Melayu. Nampak tak? Jadi cerdik pandai Jawa memang terdedah dengan bahasa itu. Okey. Ada lagi satu soalan kedua. Saya tengok daripada Anonymous juga dulu. Kalau dahulu syair digunakan secara meluas sehingga menjadi senjata revolusi, kini adakah syair masih relevan untuk dijadikan sebagai senjata mata tiga? Wah, tajam ni. Okey. Saya rasa apa jua bentuk sastra, ya, boleh saja menjadi bahan yang tumpul, boleh jadi juga bahan yang tajam. Ya. Jadi tergantung kepada apa? Tergantung kepada penulisnya, bergantung kepada matlamatnya, ya kan? Bergantung juga kepada kepedulian. Ya? Nah, kalau anda mau nulis malahan pantun pun boleh. Kalau anda mau pantun berkaitan sebagai perlawanan boleh. Syair juga boleh, puisi moden boleh, cerpen boleh, tapi bagaimana kesedaran penulis itu kan? Kalau tak ada kesedaran tak boleh. Jadi pucuk pangkal komitmen, bakat penulis dan kesedaran mereka. Okey, ada lagi satu soalan di sini. Saya tengok. Daripada Chris Ramlan. Ya, dari Frankfurt ya. Frankfurt. Terima kasih banyak saya pelajari soalan saya. Doktor mengatakan syair sejak awalnya dalam bentuk penulisan dan bacaan. Dalam abad ke-16 dan awal 70-an, dalam suasana ramai yang tidak boleh membaca. Bagaimana syair senang terus menjadi popular? Soalan kedua, boleh doktor berikan detail mengenai Meriam Patani di England yang dilurik dengan syair Hamzah Fasuri? Baik, terima kasih. Terima kasih saudara Chris Ramlan. Yang pertama itu, syair ini
memang diperlukan mulanya ditulis oleh seorang lah, ya, ditulis kemudian. Dan cuba kita lihat bentuknya itu. Bentuknya macam pantun, ia memudahkan hafalan. Dengan pemudahan hafalan itu, ada kelompok yang tak boleh baca dan menulis, setidaknya boleh hafal. Di saat ia tak boleh dicatat, ditulis kerana kurang kertas atau kurang apa, dia boleh dihafal. Nampak tak? Nah, itu satu sebab dia macam ayat lah, ya. Kan kita kalau mengaji kan, Allahu ahad, Allahus samad. Dia kan ada pecahan-pecahan itu lebih cepat untuk orang menghafalnya. Jadi skema syair itu memang dibuat macam gitu, itu sangat memudahkan hafalan. Ingat ya, walaupun syair asalnya perkataan Arab syair yang saya tak terangkan tadi, panjang ceritanya syair Arab. Syair Arab itu dia bukan macam kita ni yang 4 baris, ya, suku kata terakhir sama semua, bukan macam itu. Syair Arab bukan macam kita. Tapi bila jadi dari Nusantara, dari syair jadi syair, jadi benda lain. Jadi dah macam pantun, nampak tak? Cuma pantun ada diikat dengan pelambangan, ya kan, dengan kiasan, ya. Baik. Yang kedua, anda boleh dapati info ini, Profesor Amin Sweeney sudah menulis, ya, dalam sebuah makalah di Jambras, Journal of Malaysian Branch of Asian Royal Society, Jambras, ya. Jadi ini Amin Sweeney yang menelusuri lorekan-lorekan ini, Meriam Patani itu. Cuba lihat. Ini saya sendiri baca daripada makalah Amin Sweeney itu. Ya. Okay. Nampaknya banyak soalan malam ni, Dr. Azhar. Okey, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, saya daripada Chris ada lagi soalan ketiga. Pandangan doktor mengenai dikotomi usi tradisional dan yang masih hidup. Dan Chris ada sambungan, clear distinction dalam, especially dalam sastra Melayu. Kemudian ada lagi, banyak. So you take satu-satu lah. Satu-satu ya, kita cuba ya. Baik, berkenaan dengan ini, dikotomi ini, puisi perkataan tradisional ni kadang-kadang bila kita guna tu kita harus hati-hati, ya. Contohnya tradisional. Tradisional tu bentuk ke isinya. Kalau bentuk mungkin tradisional, tapi isi tak. Kadang isinya moden. Contoh, kita ada teks Melayu namanya Tajuk Salatin. Tajuk Salatin tu isinya kata apa? Mengangkat harkat manusia, menjadi kemanusiaan, akal harus memandu kehidupan, kehidupan dan dunia harus ditegakkan, antara kalam dengan pedang, kalam datang dulu. Intinya moden, intinya bukan tradisional. Bentuk tradisional. Jadi bila kita membagikan sastra tradisional, sastra moden, itu agak aneh sebenarnya. Perbezaan ni sebenarnya dibuat oleh apa? Contohnya dalam kesejahteraan konvensional kita yang banyak tertakluk pada pemikiran orientalis. Pernah tak anda dengar English traditional literature? English modern literature, pernah dengar tak? Tak pernah kan? Ya kan? Kita tak pernah dengar. Tapi bila kita ada pula traditional Malay literature, ya, modern Malay literature. Nampak tak? Seolah-olah kan ada jurang gitu kan? Ya, ya, banyak tulisan Munshi Abdullah bukan traditional literature. Kan? Bentuk mungkin hikayat, isi tidak, ya kan? Nah, jadi saya rasa harus kita berhati-hati lah, ya. Jadi itu yang dapat saya jawab, ya. Sebab puisi ini masih hidup terus. Okay? Puan Zahara kurang lebih syair, ya, beliau juga tinggal dekat Balestier Road, sepertinya Baba Nadian Piat itu. Ya. Beliau akan gemar Riau semata duduk rumahnya menyalin berbagai syair. Pernah saya membaca manuskrip syair beliau, ada menyebut seorang presiden tinggal di Balestier. Boleh, okey. Ini saya dapat maklumat ini daripada buku Syair Sultan Abu Bakar oleh Baba Nadian Piat. Di hujung bukunya dia mengatakan dia pencen duduk di Balestier Road bertanam. Itu je disebut. Anak dia kerja di mana? Anak dia kerja di shopping center kita yang terkenal tu? Banyak, yang mana satu? Yang yang masih ada lagi tu, apa namanya? Yang di Orchard. What's it called? Yang mula daripada R. Robinson.
Robinson tak ada lagi. Robinson ada lagi, maaf. Ya, anak dia kerja di Robinson. Dia kata anak dia kerja di Robinson. Tapi Robinson tak ada lagi. Tak ada lagi ya. Jadi anak dia kerja di Robinson. Jadi dia catatkan di situ. Ya, itu yang kita lihat, dan beliau wafat di Singapura. Ya. Asal Bengkulu. Asal Bengkulu, ya. Okay. Itu yang dapat saya tahu, Puan. Boleh rujuk dalam buku itu ya, yang saya pamerkan, yang saya tunjukkan tadi. Okey, cara Chris dah saya sebut, Zuraida ya. Bahasa yang digunakan dalam syair dianggap senang dan bukan awang-awangan. Boleh dengar. Okey, tak semua maksud saya. Ada syair berawang-awangan, bererti maksudnya dia bahasanya indah tapi tak jelas isinya. Ya? Ceritanya panjang, melirik, ya kan? Perlu ingat, bukan salah penulis tu, estetikanya sudah berbeza dari kita hari ini, ya kan? Banyak kita sudah hilang, bukan kerana penulisnya tak berbakat, ya kan? Jadi contoh ada apa, cara kita hari ini melafaz bahasa Melayu pasti berbeza dengan zaman Za'bah, juga zaman Munshi Abdullah, kan? Ya, jadi langgam bahasa sudah. Jadi itu dah disebut awang-awangan untuk kita hari inilah. Ya tak? Tapi mungkin pada abad mereka tidak. Itu maksud saya. Ya, apapun kita mesti tahu inti pada syair itu. Ya? Ada penulis kuat tajam, jadi tak sembunyi-sembunyikan. Macam kita baca tadi, Tuan Simi tak sembunyikan kan isi-isinya, terus direct kan. Pak Munshi Abdullah pun direct. Kenapa? Kejelasan penulisnya, kejelasan pemikiran. Ya? Okay. Kemudian Izal. Ya, Izal ya. Ya. Oh, okey. Taxalos betul. Taxalos, Taxalos, tak silap saya. Taxalos itu perkataan Latin ya, bukan Taxalos ya. Taxalos ya. Taxalos itu istilah ya, digunakan seperti apa, penampilan ya, data berkenaan sang penulis. Ya, yang dicatatkan dalam karya mereka, dan dalam hal ini dalam syair Hamzah Mansuri. Jadi setiap satu syair Hamzah tu, contohnya selalu kita dapat kumpulkan, dia ada agak 13, kadang 14, kadang 12, ya, pasti ada Taxalos. Dia akan kata dia asal, contoh dia kata Hamzah Mansuri asal Syahnawi, ya, belajar tasawuf oleh Sufi begini-ginilah. Kita tahu Syahnawi kat mana. Jadi Syahnawi itu artinya Kota Baru. Jadi Kota Baru di mana? Kalau istilah Asia Tenggara, Syahnawi itu adalah Ayutthaya. Ya, Ayutthaya itu pernah menjadi ibu kota Siam ya. Dan ibu kota Siam memang terkenal dengan sebagai pusat orang-orang Parsi dan orang-orang Syiah, orang-orang Parsi lah khasnya, yang bermastautin di sini. Itu teorinya. Sama ada Syahnawi itu adalah ataupun Syahnawi Kota Baru itu adalah kota baru yang dibuat di Aceh. Ya, kita tak tahu kan. Kemudian dikata Hamzah ini asalnya Barus. Ya, asal Barus macam mana? Ya, Barus itu kapur barus kan? Kapur barus itu. Itu hanya tempat yang menghasilkan kapur barus itu yang meletakkan link kita dengan sehinggakan zaman kuno Mesir. Ya, kapur barus itu digunakan. Ya. Jadi anak dagang ini selalu kita perhatikan perkataannya santri dan dagang. Dagang santri. Jadi santri anak dagang boleh saja sebab orang Nurantara ni kan berjalan kan. Nah, ini bukan dagang berniaga ya. Ya, santri, dagang santri, santri yang berpindah kan, menyampaikan ajaran Islam. Yalah. Mungkin saja dia berniaga, tapi mungkin saja tidak. Dagang tu cerita anak dagang. Anak dagang tu bukan pedagang. Anak dagang tu mak bapak saya anak dagang, orang yang berpindah kan, orang yang berhijrah, orang yang. Okey, kemudian pada masa sekarang bolehkah dikatakan pengaruh di media sosial influencer yang rajin menulis perihal misalnya di IG, menulis mengenai aktivitas, contohnya isu Palestin dikatakan sebagai syair. Kalau dia menulis bentuk syair, ya kan? Kalau dia tulis syair memanglah dia boleh, kalau tak
kalau ditulis biasa tak ini. Itu maklumat ataupun itu pendirian beliau, sama ada dalam bentuk puisi, dalam bentuk prosa. Ya. Syair tetap bentuknya jelas ada. Ya, itu satu. Syair bentuk tak ganggu. Isi boleh berbagai, bentuk tak ganggu. Baik anda Cina peranakan ke, anda mubalik Kristian ke, anda penulis istana ke, anda penulis rakyat ke, bentuk tetap sama. Itu satu yang menarik. Okey. Saya rasa baru satu lagi soalan ni. Okey, mungkin saya tambah sedikit ya. Jadi saya lupa. Kalau syair itu kadang-kadang diikat dengan pantun. Nah, ini yang menarik. Jadi ada syair ditulis, dia dah habis. Orang itu, penulis itu akan mengikatnya dengan pantun. Jadi saya sebagai penulis syair juga, saya gunakan teknik itu. Lepas dah habis, saya ikat dengan pantun. Nah, jadi itu saya rasa ada sense of identity lah kita. Masing-masing tergantung kepada penyair. Okay, Anonymous ada lagi satu soalan tentang lantunan juga tu. Adakah ia dilantunkan? Baik, saya bukan pakarnya. Kita kena panggil lah saudara. Siapa tu nama saya? Apa tadi saya sebut nama? Dah lupa saya. Hafiz ya? Apa saudara? Baru saya sebut nama dia. Ya. Roslan Badrun, Dr. Syaiful Safaatun, ya, tak silap saya. Dari mana? Dari UM atau UPM gitulah ya. Beliau itu sangat luar biasa lantunannya. Bagus sekali. Ya. Kalau nak tahu macam-macam lantunan, saya rasa paling mudah cek ya apa jenis lantunan di Brunei. Ya, di YouTube ada. Cek apa yang ada di Sumatera. Ya, itu Pak Roslan Badrun itu ke ini malahan ke mana, ke Merata dia berjalan mengumpulkan besi-besi lantunan. Ya. Besi lantunan itu tergantung kepada pembawaan kita lah. Macam mana kita nak nyanyikan. Ya. Ada yang bentuk yang klasik. Ya. Kalau kita yang baca ritma itu kan versi yang ini kan selalu kita dengarkan dalam radio, kat sekolah kita berlatih dulu. Semua pakai kan? Sampai cikgu kata ini je boleh. Aduh cikgu salah cikgu. Itu satu je formatnya. Ya kan? Sebab tak banyak pendedahan kan? Dan filem pun cakap begitu, semua buat gitu kan? Cuba awak pergi Brunei, awak terdengar terkejut orang baca macam. Ya kan? Ke Sumatera, saya pernah pergi ke festival kebudayaan, ya. Bagaimana orang Banjar melafazkan syair luar biasa. Dari Afza tentang cara baca. Kronologi bacaan adalah dari kolom kiri kemudian kanan baris demi baris. Adakah kronologi bacaan ini masih digunakan sekarang? Oh tidak, sekarang kan kita seperti bacaan ini kan, sedangkan rumi kita memang dari apa? Kiri ke kanan kan? Kalau Jawi kan ke kanan ke kiri kan? Kan Jawi kanan ke kiri kan? Nah, kalau kita apa? Dari kiri kan kita berasa kan? Jadi beza, dan kita buat apa? Karena kita ada banyak space kan? Jadi kita baca empat kan? Macam saya tulis tadi kan yang di PowerPoint slide itu. Nah, kalau dulu yang saya tunjukkan tu kan dia daripada kanan ke kiri. Ya kan? Orang kalau filologi pandai susun lah. Ya, kalau kita salah baca salah susun lah. Tapi kita tahu ritmanya dah nampak kan? Dah boleh agak dah. Ya. Sebab mungkin dulu tak ada, mereka mahu memaksimalkan kertas lah saya rasa. Jelas sekali tu kan, ya kan? Kertas mahal, bukan mudah. Ya. Itu pun ya, dalam keadaan kertas mahal, susah nak dapat, orang boleh menulis, ya kan? Dalam dunia sekarang ada kertas, ada komputer, ada apa macam-macam, tak ada orang menulis pula. Ya? Nak minta tulis pantun pun lenguh. Ya, jadi saya rasa apa? Kita perlukan satu gerakan kesedaran baru ke, ya. Cuba kita lihat ya, dalam semua kategori lumba sastra, baik di Indonesia, Malaysia, Singapura, mana tempat lah di Nusantara, tak ada kategori syair. Tak ada kan?
Kalau pantun tu memanglah lagi tak ada lah. Ya. Sebab pantun saya rasa agak beza sedikit lah. Kalau syair dia serius kan, dia boleh jadi serius kan? Kenapa tak ada? Nah, mana tahu ke depan hari muka, ya kan? Ada kategori syair. Ya kan? Bukanlah saya kata macam itu jadi Azhar Ibrahim pun boleh masuk dalam kategori. Tidak, termasuk saya itu bukan. Saya tak perlukan itu. Sekadar untuk mengatakan kenapa tak ada. Nampak tak? Ya. Mungkin kita sudah mengguna pakai secara umum puisi baharu, puisi bebas kan, yang bermula sebenarnya. Kalau kita lihat malahan Pak Harun Amir Rashid kan, dia yang mula menulis syair, terus bergerak kepada puisi dan karya moden. Ya. Jadi saya rasa semangat pembaharuan dalam sastra kita agak kuat. Ya. Tapi pada masa yang sama jangan kita tertinggal lah bentuk itu. Sayang. Saya rasa anak-anak kita harus diajar bagaimana menulis syair. Saya rasa itu penting. Okey, saya nampak tak ada lagi soalan lain. Ya. Mana? Kenapa dia? Tak ada lagi ya? Nampaknya macam dah tak ada. Okey, baik. Okey, so saya rasa hanya setakat ini saja untuk malam ni. Ada apa-apa lagi Dr. Azhar nak tambah sebelum kita penutup? Okey, baik teman-teman, terima kasih atas perhatian. Saya sangat berbesar hati. Saya fikir saya ragu-ragu malam ni untuk berbicara tentang syair. Saya takut. Saya rasa tak ada orang minat tapi alhamdulillah malam ni saya teruja dengan soalan-soalan seperti ini. Rupanya ada lagi orang yang bertanya, yang jauh dekat dan saya rasa ini adalah suatu yang sangat menggembirakan saya. Saya dah mengajar sastra syair ni dah daripada tahun 2000 Ini dah 21 tahun lah misalnya. Jadi minta ke depan moga nanti satu hari ini okey. Nak sini-sini. Saya sini-sini boleh ya. Puan Isaya ya. Saya rasa ini memang syair pernah digunakan dalam hal sindir, usik-mengusik, tegur-menegur, kan? Sebab ada sisi di sisi spontannya dan sisi dipanggil sisi witty, gurau senda itu, kan? Itu yang menjadikan kita lebih manusiawi. Tak terus terlalu serius, kan? Selalu bermain-main. Kita adalah apa sebenarnya? Kita adalah homo ludens. Homo ludens sama manusia yang bermain. Apa bermain dalam hal ini? Homo ludens itu dalam istilah Johann Huizenga, manusia yang bermain, itu antaranya bermain kata-kata. Dan saya rasa yang paling teranjal bermain kata adalah dua di Nusantara, pantun dan syair. Ya. Baik, dengan itu saya rasa insya-Allah ke depan nanti kuliah ini adalah tiap-tiap bulan, nanti bulan depan ada satu lagi kalau tak silap saya tentang Munshi Abdullah. Ya, betul. Itu akan dibicarakan dalam bahasa Inggeris.